penitencia y él instituyó un bautismo de penitencia. Y iba a todos los hombres y mujeres que querían hacer penitencia, que fue también Jesús. Pero la función de Juan Bautista no era solo bautizar, era presentar al mundo la figura de Jesús, que era el que debía traer vida nueva a todos los hombres. Entonces, mire ahora, lo que tenemos lá arriba de la hoguera. Dos, ¿qué representa estos muñecos? Representa la vida vieja que se debe destruir para nacer la vida nueva. Bendito seas, oh Dios, Creador del universo, que hiciste buenas todas las cosas, y confiaste la tierra al hombre para que la cultivase. Haz que usemos siempre con agradecimiento las cosas que tú has creado, y que conscientes de que son un don tuyo, sepamos compartirlas con los necesitados en la caridad de Cristo nuestro Señor, que vive y reina por los siglos de los siglos. Amén.